Saat ini, komoditas jagung masih menjadi komoditas penting bagi Indonesia. Jagung masih menjadi kebutuhan pangan utama masyarakat dan nilai permintaannya cukup tinggi. Saat ini, pemerintah juga menjadikan jagung sebagai salah satu komoditas pangan utama yang diprioritaskan untuk dikembangkan. Hal ini karena selama bertahun-tahun sebelumnya Indonesia terus mengandalkan impor jagung untuk memenuhi kekurangan produksi jagung dalam negeri. Pada tahun 2017, Indonesia berhasil menekan impor jagung sampai angka 66%. Namun, harga jagung ini rentan sekali mengalami penurunan, terutama saat jagung melimpah dan permintaan sedang rendah, seperti saat pandemi sekarang ini. Sehingga kami, mahasiswa Teknik Perancangan dan Konstruksi Mesin dalam mata kuliah Proyek Perancangan 2 ini berencana untuk membuat mesin pembuat tepung jagung, sehingga jagung dapat diubah ke dalam bentuk lain yang memiliki nilai yang lebih tinggi. Semoga ini bisa menjadi solusi untuk petani-petani Indonesia, khususnya dalam sektor jagung. Terima kasih.